Şimdi Malta'da bir Türk restoranına geldik. Şimdi sizin sürekli alışkın olduğunuz şey Türk kahvaltısında hangi kafeye, restoranta girseniz bulursunuz ama maalesef bizim için böyle bir durum yok. Yani sayılı restoranlar var ve bulabildiğimize gidip kahvaltımızı yapıyoruz yani öyle söyleyeyim. Burada da çok güzel bir restoran var. Kahvaltı için ideal. Oraya geldik. Şimdi bu kahvaltı içerisinde neler var onu söyleyeyim. Şimdi diyor ki mesela menemen, işte tavada yumurta veya omlet seçimli bir şekilde alabiliyoruz. Biz omlet söyledik. Gelecek şimdi hazırlanıyor yani. Onun dışında diğer ürünleri göstereyim. Hani ben gayet Türkiye formatındaki kahvaltıyı burada buluyorum. Yani çok da lezzetli. Böyle bir tabak var. Peynir tabağı gibi işte domatesi vesairesini koymuşlar. Burada işte pişi var. Biz bir kişilik söyledik bu arada. Patates var. Omletimiz geldi. Omleti de gösterelim. Şu da omlet. Bunlar da ekmekler ve poğaça da var. Bakın dereotlu yapmışlar bugün. Değişebiliyor. Bu da dereotlu poğaça. Thank you. Thanks.